Governu hasai ona rezolusaun orienta F-FDTL no PNTL servisu hamutuk hodi asegura seguransa ba vizita Amu Papa nian mai Timor-Leste iha tinan ne'e. Kuarta-feira, loron 22 fulan Maiu tinan ne'e, Nonu Governu Konstitusionál hasai rezolusaun hodi orienta Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, no Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, servisu hamutuk hodi asegura vizita Santu Padre Francisco nian mai Timor-Leste. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, horisehik simu ona rezolusaun husi governu hodi halo preparasaun empeñamentu operasaun konjunta F-FDTL ho PNTL. Tanba ne'e maka nia konvida Komandante Jerál PNTL ba Kuartél Jenerál Fatuhada hodi forma ona komisaun halo preparasaun resesaun Amu Papa nian no atividade balun ne'ebé presiza ajusta no halo planu kooperasaun. Horisehik maka ami hetan fali be nasaun, ha'u-nia asesór sira halo be nasaun mak be hetan fali be rezolusaun governu nian ne'ebé hala'o atu para preparativu para halo be nasaun. Saida, empeñamentu operasionál konjunta PNTL F-FDTL ne'e horisehik hetan ne'e maka ha'u bolu nia urjente mai para ami rua informa nia ba nia, informa nia para ami haree saida, rona ohin no segundu komandante mai husu, mai hotu, informa ona, antes de buat sira hotu, komisaun organizadora sira ne'ebé hala'o preparasaun para resesaun de Amu Papa nian ne'e, atividade balun ne'e, ami ajusta ideia para planu oinsá para koopera, ne'e envolve mós be komponente hotu-hotu iha Timor-Leste ne'e, para ita hotu sarani tomak, ita hotu halo apoiu seguransa ba malu oinsá ne'e, ami haree ida-ne'e. Sira kontinua, baibain ita-boot sira haree, ha'u-nia kompromisu ida be apoiu Forsas Armadas, apoiu seguransa ne'e, ne'e dezde ha'u simu, ha'u-nia primeiru diskursu ne'ebé ha'u halo ne'e, ha'u-nia kompromisu ne'e suketa, ne'ebé ha'u implementa nafatin ne'e. Tenke sai parseiru ba dezenvolvimentu nasaun nian, parseiru ba setór seguransa, parseiru ba buat hotu-hotu ne'ebé la'o Timor ne'e, Forsas Armadas ne'e vokasionál ba ida-ne'e, ba ami, ha'u kumpre ha'u-nia kompromisu. Ha'u tempu badak, señór komisáriu sira, sira sei lori be forsa, komandante forsa tarefa sira sei tun, halo hanesan be informasaun ruma, halo sosializasaun ruma, kona-ba ida-ne'e. Mas, no entantu, apelu mak ida-ne'e, apelu fila bá, fila bá, mak ne'e juventude ida be Timor-Leste, juventude sã. Juventude ne'ebé edukadu, juventude ne'ebé sivilizadu. Ora eskola SMA ba leten hotu ne'e la'ós beik, ne'e lae. Ne'e lae. Universidade mak barak, ne'e lae. Buta huruf ne'e 8 anos de'it ona, ne'e lae. Buta huruf ne'e, ami sira ne'e buta huruf, imi sira ne'e mesak sarjana hotu de'it. Ne'ebé tenke hatudu, komprova imi-nia hahalok ne'ebé komportamentu, atitude ne'ebé edukasaun ne'e sivilizadu ne'e, ne'e haree. Apalagi agora Amu Papa mak mai ne'e, ora mundu tomak tau mai, sé mak hatete Amu Papa ne'e atu mai reza de'it. Reza hanesan la reza de'it, mas nia tenke mai, ninia objetivu la'ós atu mai reza. Ne'e ne'ebé ema mundu la, imi haree esperiénsia boot istória, imi la hatene, imi balu foin okuante ema moris karik. Ne'e, uluk 89, kuandu Amu Papa mai, halo virajen boot ida iha konjuntura mundiál, kona-ba luta be independénsia Timor-Leste ne'e. I agora, depois de ukun an primeira vez, mak Amu Papa ida númeru 1 mai ne'e, ohin ne'e katak nia objetivu ne'e atu mai reza ka. Ne'e absurdu, ne'e absurdu, ne'e. Ne'ebé nia mai ne'e, ba, ne'ebé ita hotu tenke preokupa ida-ne'e. Ami-nia apelu mak ida-ne'e, ha'u lori Forsas Armadas nia naran, lori mós komandante ne'e, ami-nia pensamentu ida. Envolve seguransa ne'e la koñese ema ida. Ne'e, atu boot aqui, ema boot mak tenke koñese seguransa. Ne'ebé envolve imi hotu, imi ne'e halo servisu barak liu seguransa, imi kuandu fó sai, sensibiliza ne'e, servisu barak liu, mas imi mós fó nafatin para hatete ba sira, eh? Hatete ba sira hotu-hotu, lori divulga ba sira para hotu-hotu ne'ebé imi iha, atu sé de'it, komponente hotu-hotu iha Timor-Leste. Atu organizasaun saida de'it, instituisaun saida de'it, ne'e responsabilidade koletivu, ita hotu ninia. Ne'e ita hotu nia futuru, ne'e mak ida-ne'e. Se ita hatuur futuru sala, prezente sala, futuru la di'ak. Oke? Ha'u ne'e la prepara ne'e di'ak, ha'u dehan tinan 20 forsa ha'u ne'e la prepara ne'e buat di'ak ka. Ne'e preparadu. Falur haktuir, aban lokraik sei iha aprezentasaun iha Sentru Operasaun Nasionál, atu nune'e ekipa traballu husi parte PNTL, ne'ebé lidera husi Segundu Komandante Jerál, Komisáriu Pedro Belo, no husi F-FDTL, lidera husi Koronél Esteves, sei halo aprezentasaun ba komandante na'in-rua kona-ba planu operasaun ne'ebé prepara ona. Reportajen Melania Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.